Zona ngazo jarzi? Bolona zupas. Ya. Alek kuma rosa shiri. Shiro na ngazo tamna. Telo nandesin claro tamna carro telo. Areka moto. Ya. Ah, vendo le fatonga moto mas. Lá te leva tonga moto. Lá tá indo bolo. Ya. Arek foi aquele. Ya. Foi aquele tá na mão kuza. Pona wedi. Mana tanga na milaniani mzafanya sindura nani wai. Zanto na moto. Não tô na moto. Dois aí de quem? A do 100 gram dramana. Ah, tem até no na côté gauche. Essa não bote moto. Zay, raha koa zao. Raha fahasalamana dia boy. Não, anche un condensa. Sifady mama. Atao misisi agny. Ah, ambero ko to no, ambero ko no ndam sisna. Yoty. Yoty bakit siya afaka mamalo izy rehefa Yeah, asa kalian fica onde bas. laboria vitra ry lohany. Tsy mety atsangana ondana iny dia miara azy Ele no ambiente telefone que Tsy mazaka vidéo ary. Ah, karam katoni familial bi. Ti mas nesse kamangang ti fati ya ti mas mar kamande de gote. Allô? Zay zio miala l'hôpital andeha mipôra. Reraka sainaka. Bon, ampitandrignasako anareo feon'ny la famille aby reto comment on dit ça? Iprouver ko raha nambarako anareo betibetiky teo. Bele hitanao zay mbola tsy nagnano fitoriagna satria namango nangataka certificat médical zay tamin'ny ro docteur tano sipitao navadibadiky indrô tsy mila mahazo tsy ilaigny zegny vilagnin'ireo certificat médical zay tsy ilaigny namango nagnano tous les moyens tsy namezan'ireo ndraiky miala ataova ary zay nangataka nagnano radio alohany andeha nagnano radio io karaha olo nangataka ny lela bitro igny andeha angataka agnano radio io fo nataondreo zay radio rehefa nivoagna hafa karaha nisy olo nivolagna amindreo fa aza miagna i certificat médical mbako aza miagna aza atao radio karaha zegny fahitako izy tegna zegny feky raha nandalo tao ke ro zay nivolagna maheloko volagna zay andeha adiogo fo agny koa noko mangala certificat médical tsao amezandreo zegny raha mandalo tsy na bako ro amizay na amezan docteur enveloppe zegny enveloppe scellé bien fermé tsy azo biafigny fa direct andesigny amy docteur agny ke zany agnambara ro adresse na amy l'hôpital namezandreo anareo tsy andianareo fa nareo mandeha amy l'hôpital hafa zay raha Regnareo donc zegny ino ma anao docteur izy ma email io tsy m'existe katata ireo ma tsy mahazo mandeha amy l'hôpital tokony andanandreo amy moyen-dreo fa anao mila obligé zegny manendry hoe mila mandeha amy l'hôpital zegny anao anareo samy miady place macadre anareo samby mitana place tsy tialanao sy be io zegny protéger nareo reo police tsy manjary reto satria nareo fa goeky antony famonoagna olo l'hôpital be ao hoavy koa boka nareo rampirampy koa trekitreky boka efatrafitra za ndegna ambarareo olo i enveloppe nareo scellé zay raha koreo biafindreo alefandreo sary aminaka ty publier koa amy public eto za tsy raha mijery secret mpanjakana nareo niany miboaka eto ndraiky vandanareo za ndeha gnirika reo za mihitsy andeha gnirika reo sokafandreo io enveloppe scellé ty alendreo sara alefandreo aminaka za agnaboaka izy amy public eto koa nareo fa tsy agnaja tegna nareo zay tsy agnaja nareo managna audace amizao nareo efa enveloppe bien scellé ty tsy azo koarikoarigny ndre ndafy aty tsisy avy koa fa raha fa scellé zegny reo samby reo secret d'état major ndreo afy reo samby reo fofandefa izy anareo toko magnano olo tsisy jery vraiment anareo amizay zay manendry l'hôpital mila andianany regninareo feon'ny tompo kavagna teo fa tsy feo koa feon'ny tompo kavagna igny
io le mbarako anareo hoe agnatin'ny cercle tsy manjary koronosy be ao ry l'hôpitaly ireo jiaby mifampiprotege satria samby tsy manjary samby mpamonolo samby dahalo io edy raha nambarako anareo tsy ela teo igny ia ro amin'ny l'hôpitaly titihiny ro amin'ny l'hôpitaly tsintsena izy io zio io asa doko mbala beriziky koa mamorogno asa mbala beriziky koa mikapokapoko fo minenef fitiavany beriziky maly tsisy raha tsy dilany beriziky ha tsisy raha tsy niniany beriziky anao itiava mbala beriziky fo zao amin'ny hanetsy zay tsy mampasosotro anareo mahita raha karaha izy hoe tsy mamparary fo anareo maregny raha karaha zay handeha hagnano radio fo nifalifaly hagnano radio résultat radio tsy hay hitako nisy olona hagnano commentaire o zay konta l'hôpital tero docteur nagnambara fa zo mamontre beke marigny fo raha volagnin'olo igny anareo l'hôpital mihitsy ny magnely tsao am tsy fanjariagna anareo ministre de la santé Badbe tsy mamaky teny igny mamany zanaka amin'ny colonel tsy ako azovy igny anao karaha ny boahany tsaiky anao niteraka asa karakôry réaction anao araiky baka fanambelanao naty nataonao nisy impox vandivandiny asa karakôry correction anao zao anareo leny pour protéger ministre de la santé tato igny ha mba olo côtier mitondra anareo ny posy izy igny côtier olo marary izy io asa posy iny asa idirany olo baka diogozo allo ministre de la santé anareo asa ye izy io asa karakôry place ndraiky mouvement nany re makiteny amizao tsy ministre de la santé misara promotion canapé oui système juridique tsy manjary volako amin'io baka io beriziky magnasaha sia satria volagna mary baka ataonareo saha oui je suis magnasaha infiniment mihitsy zay fagnasahagna zay izy regny nareo igny mety ampody koa lay tsy naharegny izy regny nareo teo igny Coucou belle. Hitanao zay mbala tsy nagnano fitoriagna satria namangonangataka certificat médical zay tamin'ny ro docteur tanosipitao navadibadikindreo itsy tsy mila mahazo tsy ilaigny zegny vilanindreo certificat médical zay tsy ilaigny nagnano tous les moyens tsy namezandreo ndraiky miala tao ary zay nangataka nagnano radio alohany andeha nagnano radio io karaha olo nangataka ny lela bitro igny andeha angataka agnano radio io fo nataondreo zay radio rehefa mivoagna hafa karaha nisy olo nivolagna amindreo fa aza miagna i certificat médical bako aza miagna aza atao radio karaha zegny fahitako izy tegna zegny feky raha nandalo tao ke ro zay nivolagna maheloko volagna zay andeha adiogo fo agny koa donc mangala certificat médical tsao amezandreo zegny raha mandalo tsy nahazo certificat médical tsy namezandreo tao l'hôpital tao ry avako an'izany nanontany karakory certificat médical namangonangatany certificat de médical volagindreo fa tsy namezandreo tamin'ny docteur tao izy io baka tsika tsy mipose question hoe nagnino tsy namezandreo am kakara regny victime le olo anao médecin mihitsy ndreo magnamia certificat médical zegny automatique tsy mila iro mangataka fa mba iro manahazo jery nangataka defa bien fait fa am kakara regny victime na violence anao docteur mihitsy ndro magnamia zegny certificat médical zegny satria tsy maintsy misy lan'le olo izy io eky izy na itory na tsy itory fa droit anany zegny ara hitako hoe mandeha amin'ny l'hôpital privé drako tsy le fandehanagna amin'ny privé problème fa ro police na moboko izy ro police na l'hôpital Panjakana asazonareo le action eto ara tsy maintsy andeha amin'ny privé fo ro vis-à-vis ndra mandalo eto obligatoire satria fa tsy manjary jiaby ro piasa Panjakana reto fa tsy manjary pourri ok Stevio to capture anao de idirako amin'ny privé boko mezako satria mamahely ndro nitondra zonagna de amiako io aleko direct idirako amin'ny privé anao mikontana kafa fationiala agny za mamaly anao d'accord izegny droit ndro izy koa anao fa victime na violence quoi que ce soit l'hôpital tsy maintsy mifournisse aminao le certificat médical no tsy mila mangataka aby anao mikakara regny fa parce que police ro nagnano zegny tsy refesy mandidy fandriamanitra ho anosy be de vavahana be de samy tsy maintsy mifampivavaka reto forongony mpamon'olo reto azovy koa ny megnatsiny eto zao io azovy koa ny diso ne dis pas que docteur ali fa tsy au courant raha jiaby nandalo zao io hatria baka izy fidovinay nosy be ao za zao tsisy olo dioviko eto amin'ny l'hôpital be nosy be tsisy olo dioviko eky anareo jiaby tsy manjary rango baka am voalohany jusqu'à farany sady tsisy soa baka anao tia hita raha problème ny avanao anao tia izy janga
Eto na tsy resaka wera na buzz na ino e. Fa ro mila la justice amin'ny avandro. Or que la justice ty famonoagna olo fo agnaty ao. Ko famonoagna olo e. Zegny amizay baka le problème. Hôpital Panjakana zaraiky fa afaka magnamianao zegny amitsika Madagascar ay. Fa le privé tsy afaka. Mila médecin d'état tsy ako magnino zegny hoe. Agnany. Io le nazaveko taminy live ny zoky be teo hoe plus que no hitandreo fa no en détresse anao agnatin'ny problème. Anao agnanovagna tsindry azo legny. Anao ararotigny satria anao io anao ny marary anao ny misy bay. Anao ararotigny amizay gauche à droite. Voatery anao magneky lava le raha miboaka eo anao tsy maintsy magneky. Zay raha miboaka eo anao tsy maintsy magneky. Satria anao marary. Anao tia janga. Logique anareo zao mitandregny ro mangataka certificat médical am droit légal ndro. Droit légal ndro tsy amiagna. Logique aminareo zay ministre de la santé. Aianao zao io. Tsy regny lavaka sofinginao raha volako eto. Boko za to raha tsy fagnahy za to magnasaha. Mila certificat médical ny olo tsy meny subordonné no. Tsomba henao manotra zegny sorata mezaro. Ro zao fa loso mitanananao Diogo agny. Satria anao zanaka Diogo anao baka Diogo. Miboahanao baka agnatin'ny lavaka tragnonao sorata amin'ny tagnanao ma ministre ny la santé anao amezaro zegny droit andro zegny. Ko anao managna fon'olombelogno. Fa fonao ka fa fon biby ke. Pitrafo anao place misy anao agny fa amare mahery anao mba niteraka. Anao tsy doko ministre efa mandrapahafatinao. Anao tsy doko ministre ratsirika zegny mbonatif. Ke za matoky fa anao tsy doko ministre de la santé fa naro ny talohanao bako anao navio. Ia 14 heures. Ino raha tokony nataonay voanalohany fa tsy nisontogno lakolosy. Ino ma lakolosy nisontonay? Namoaka vérité zay ke sontogno lakolosy ta tsisy lakolosy nisontonay. Io le problème ny gasy aby io. Misintogno lakolosy. Ko anao fa volagna raha mary misintogno lakolosy. Io le mampakondraka mampatsisy jery. Foiré. Io. Hasan zegny raha tout à fait logique be zay tsy mila iadivagna. Zegny droit. Droit andro zegny ara olo jiaby mahay zegny. Ino ma lakolosy nisontomiko teto anao tsy jery bety. Mbara za lakolosy nisontomiko teto. Za afaka agnanovagna MP fa am compte nakay fa tio niala. Agny mandefa MP aminaka de azoko. Fa tio niala. Agny azoko. 14 heures nareo château d'eau e. Regny nareo raha mahazo avatsika tsindry azo legny mbala mitoy. Tsisy raha manjary. Robaka Mourchidi. Robaka tsika. Igny le tsy fifankatiavagna tsika sa eo ke eto tsisy anareo ndivolagna ko fa navetanarivo mitagny tsy maintsy maty fo. Borzany tsy tie côté. Atsika samby atsika eto tsontsorony ako naniny ako. Eto tsisy borzany ro docteur l'hôpital be tsisy borzany tsy tianareo io ao. Zanaka nosy be zanaka vatra côté jiaby ao. Eto tsisy ngamezanareo tsigny borzany eketo. Sa ino koa mbala ivolagnareo zao faranty? Borzany koa. Tsisy borzany à l'hôpital be ao donc zay feke mety nani babany izy nisontonoko tato igny. No izy io ndraiky fandotovagna place ny Mikael koa fandotovagna place ny Mikael tsy agny loatra fa io fa système ny avaratra rango faela io. Iro se protéger ro samby ro tsy manjary. Iro mifampiaro amin'igny koa misy problème ro l'hôpitaly arovany police. Iro fa io talentandro io. Zegny ambarako anareo ils sont ronds dans un carré. Iro ronde agnatin'ny carré. Iro ao mi cercle tsy manjarindro io. Ro tsy miboaka ao. Tsy haiko e. Ary zany sontogno lakolosy. Io boka raha ataondreo koa fa tsy zakandreo vérité boaka koa eto avec preuve à l'appui. Tsakarahagna raha mampagnasahasaha za boko ro sa haiko marembaka. Non mais vous êtes sérieux là? Hôpital Bennosy be nangatagna certificat médical tsy magnamia am droit légal zegny. Olo koa fa victime na poupouk, victime na violence na avy amin'ny hôpital, ni soignenareo amin'ny hôpital. Automatique ampiaranareo dossier nan certificat médical. Sa tsy nianaranareo raha zegny. Satria vanga diplôme, tsy hainareo raha tokony ataonareo manjary police amizay zegny mimalireo amin'ny hôpital. Je comprends mieux maintenant ko fa zanaka police vadiny police songony police midika amin'ny hôpital ao bien traité. Fa izy koa fa zanaka les intrus tsy diregna mbila maty foagna. Satria ry police fa tahagna avy amin'ny hôpital ao. Mazava ho azy izy io baka. Io ne mi confirme vidéo nataoko ya moagny raha miboaka ty e. Zanany tiro ta l'hôpital be to jiaby nivolambolagna irvoka igny. Sa confirme raha nambarako io. Izy zao barbare. Bah oui, zay nambarako reo zavanareo document dossier zov médecin io. Misoratra
Ko nataony satria rô fa tsy manjary tsy raha ataondreo agnaranandreo. Ny anareo zaty zao viagnarany. Haba oui, olo fa agnatin'ny cas danger karaha igny. Hainareo tsara zay sady zay agnatin'ny protocole ao. Dossier mezanareo izy soit izy miboaka l'hôpital soit izy évacué. Mila misy certificat médical. Igny magnambara le etan'le olo. Tsy afaka mietsiky, tsy afaka midéplace mandritran'zegny. Mila misoratra agnatin'ny certificat médical igny pour valoir le droit pour la personne. Mba azahoa droit nany. Hazalaby. Koa baka alefandreo tompiny boko zegny niany havy heto fo. Fa rô baka milalagna anderango marandraigny tsy hay ero misy réseau. Donc za tsy afaka préciser aminareo ho azoko tout de suite na ho azoko après. Fa koa fa nazoko alefako amindreo namako docteur i vakianareo raha agnatin-draha ty explique-moi les bad vave là je connais rien là. Lera vita zo za amizay magnano docteur anaka eto niany. Ndao nareo milatra manifestation nareo tavanareo. Aza mandroboka ran'olo aza magnory ran'olo. Takianareo fra takinareo.